Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Ha lehˬ a k'a ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ puiˉ zuhˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ a k'a g'a mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'a k'aoˍ daꞈ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ pawˆ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ daꞈ chehˇ ve, g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ mawˬ teˇ hpaˍ bon jaˇ le. Oˇ htaˇ hk'e k'o lehˬ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˇ yaˇ daꞈ htaˇ k'o teˇ hkui teˇ hkui g'a mawˬ daꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ tcuhˇ yaˇ k'ai haꞈ laˬ haꞈ ve awˬ tcuhˇ yaˇ k'ai hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui zuhˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ a k'a yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. A te leh yaꞈ puiˉ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Heˍbrehˇ ka naˉ ve 6 ka naˉ 7 te leh 8 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve. Awˬ lawn lonˉ aˬ htoꞈ ma teh le k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ chi hk'e te teh ve. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te le k'oˆ ve teˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a jaw k'ai ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ bon shinˉ piˇ laˇ chehˇ naˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve teˇ htaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ piˇ laˇ ve, awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a biˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon awˬ shinˉ chi haꞈ yuˬ g'a puiˉ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi teˇ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ geh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A te leh sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ cawˆ chi biˇ guiˇ le ce, laiˉ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ htaꞈ g'a chawꞈ leh, muiˬ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh leh awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawꞈ la piˇ lawˬ ve k'o, miˬguiˬ ve G'uiˬsha naꞈ piˇ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh miˬguiˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, chi teˇ hk'aˇ yawˇ tawˇ pa tehꞈ maˍ laˇ ve a shu a le Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le a k'oˆ gaˇ ve, laiˉ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ a k'oˆ gaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e le, laiˉ pawˆ laˬ chehˇ ve, laiˉ nyi laˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve haꞈ yuˬ g'a puiˉ tuˬ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, laiˉ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh le g'a chawꞈ leh k'oˆ ve le. Hk'e laˇ awˬ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ htaꞈ g'a chawꞈ leh k'oˆ ve. Hk'e k'o chawꞈ leh k'oˆ ve teˇ htaˇ, miˬguiˬ chi yawˇ hk'e hk'a tiˉ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ htaˇ, chawꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, muiˬ caˇ paˍ teˇ g'aˇ le le shiˍ a le yawˇ tawˇ pa tehꞈ maˍ laˇ pa taw leh, hk'e k'o miˬguiˬ chi ngaˬ hui g'a k'awˇ piˇ ve, g'a mehˇ piˇ ve naˉ, ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ awˬ pon g'a k'awˇ piˇ ve yoˬ, g'a chawꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ g'a le k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ, hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'e le yaꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ gu faˍ gu hehnˇ tuˬ, gu faˍ gu hehnˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ g'a puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ leh awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ ve awˬ hk'oˆ leuˉ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ, aˬ miˍ g'a tuˉ baˬ hkanˍ paˇ neˇ ve yoˬ naˉ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ miˍ tuˉ baˬ ve a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ leh kaꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi teˇ hk'aˇ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve le. Awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ chehˇ ve, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ kanˉ te ve teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ mawˬ jaw le. Chaw teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ hk'a shehˆ maˇ g'a. Kanˉ te jaˇ kaꞈ, muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ te biˇ te jaˇ kaꞈ maˇ caˇ bvuhˆ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma oˇ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ hk'aˬ ma leˬ guiˇ leh, kanˉ te kaꞈ ngaˬ hui a naˍ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ puiˉ a le. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi ve ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hkui teˇ maˬ k'awꞈ maˍ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh mawˬ g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ, teˇ geh coˇ caˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo uˉ nuˬ nehˆ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Uˉ nuˬ nehˆ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ k'oˆ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, IQ k'oˆ ve yoˬ. IQ chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, intelligent conscious. Intelligent conscious k'oˆ ve teˇ htaˇ Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ cawˬ pa taw leh, liꞈ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ chi teˇ hpaˍ le. Liꞈ cheuˬ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ te puiˉ jaˇ ve teˇ pawˆ maˍ piˇ a k'o te puiˉ ve, Teˇ oˇ cuˇ yiˍ gehˬ jaˇ ve, cuˇ yiˍ daꞈ jaˇ ve chaw aꞈ, uˉ nuˍ nehˆ gehˬ jaˇ ve chaw naˉ, chi teˇ hpaˍ Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ k'o cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ htaiˍ mvuh ve IQ k'oˆ leh chi hk'e te k'oˆ ve aꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ naˉ maˍ ve teˇ htaˇ na nyi ve yoˬ. Cheuˬ jaˇ ve chaw te laˇ, daꞈ jaˇ ve chaw te gaˇ laˇ k'oˆ piˇ ve, awˬ hk'aw teˇ ceuˬ a ciˉ te gaˇ le k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ le k'o, cheuˬ ve chaw tiˉ te a shaˍ laˇ. Cheuˬ ve tiˉ te gaˇ ceˇ. Cheuˬ ve k'o teˇ ceuˬ le le hpehꞈ g'a-o naˉ chi hk'e k'oˆ ve. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ na ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, chaw yaˇ ve uˉ nuˍ nehˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, EQ k'oˆ ve yoˬ. EQ chi awˬ emotional conscious k'oˆ ve. Emotional conscious k'oˆ ve chi awˬ, chaw yaˇ chi awˬ nyi ma te leh dawˇ nyi ve, nyi ma te leh, nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ ve naˉ, na g'a puiˉ ve, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ. Hk'e k'o chi cheuˬ ve aꞈ maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ mehˍ. Cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ chaw hk'awˇ kaꞈ hpehꞈ g'a ve, kaˇ hk'aw puiˉ ve, saiˍ kehˍ hk'aw puiˉ ve, mawˇ hk'aw puiˉ ve, hpu hk'aw puiˉ ve chi awˬ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, uˉ nuˍ nehˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi te tawˆ ve aˬ miˍ shiˍ teˇ hpaˍ, aˬ miˍ shiˍ teˇ hpaˍ naˆ bawˆ daꞈ chehˇ ve naˆ teˇ hpaˍ te tawˆ paˍ chi cheuˬ jaˇ ve chaw te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui te tawˆ laˇ ve teˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ tuˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ tawˆ tuˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ. Chi pa taw leh chi ve aꞈ control te g'a tuˬ awˬ pon chi aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ ve htaˇ, emotional conscious k'oˆ ve. Hk'e k'o nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ ve, na g'a puiˉ ve, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Hk'e k'o chi ve aꞈ chawꞈ g'a, chawꞈ g'awˬ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hawˉ awˬ Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ cawˇ bvuhꞈ laˇ le, chi teˇ g'aˇ le shiˍ a hehˉ leh liꞈ shiˍ a ve chaw teˇ hpaˍ, hk'e k'o chi ve Laˇ huˍ hkawˇ maˇ cawˬ k'o leh awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, thesis k'oˆ ve yoˬ. Thesis k'oˆ ve chi nawˬ heuˆ gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh te ve kanˉ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o oˇ paˇ teˇ maˬ antithesis k'oˆ ve, oˇ paˇ laꞈ shaˍ paˇ teˇ maˬ antithesis k'oˆ ve chi, nawˬ dawˇ nyi ve chi aꞈ teˇ pawˆ nawˬ ve dawˇ hk'aˇ chi aꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ k'awꞈ ca cawˬ la puiˉ ve naˉ. Maˇ hawˍ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ k'awꞈ ca cawˬ la puiˉ ve. Chi pa taw leh nawˬ dawˇ ve ceh tiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi, hk'e k'o nawˬ dawˇ ve chi aꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve, shu aꞈ maˇ hawˍ puiˉ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, awˬ hk'aw ceh teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, synthesis k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu yaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ a hehˉ dawˇ le. Teˇ maˬ teˇ liꞈ hpu henˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui liꞈ g'a bvuhꞈ ve teˇ htaˇ, awˬ lawn chi shehˆ maˬ g'a yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ chi awˬ maˇ dawˇ cawˇ. Oˇ paˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi maˇ dawˇ cawˇ k'aˇ laˇ k'o, awˬ hk'aw ceh awˬ chehˇ paˍ saˍ laꞈ chi aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, shu daꞈ ve dawˇ hk'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a te piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o synthesis k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, emotional conscious, nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ ve, na g'a puiˉ ve leh shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ aꞈ caˉ daꞈ ve. Hk'e k'o cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ g'a ve yoˬ ceˇ. Shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh na g'a puiˉ ve. Hk'e k'o chi, Luˉkaꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo, tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ shu hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ ve htaꞈ shiˍ g'a ve cuˇ yiˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ, nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui chi caˇ paˍ k'oˆ ve chi i k'ai ve naˉ. Caˇ paˍ k'oˆ ve i k'ai leh awˬ chawˇ awˬ paˆ chi leuˉ leh maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, Luˉkaꞈ 19 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a tuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, 81 yehˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ awˬ lawn k'o, yawˇ htawˇ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ mehˉ k'ai ve chaw hui htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ la ve yoˬ tehꞈ Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Saˍkehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Hk'e k'o Saˍkehˇ k'oˆ ve chaw shu nyi bawˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ naˉ, shu nyi bawˬ jaˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve, awˬ hkawnˍ shaw naˉ jaˇ leh, chaw teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te nyi bawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o chi hk'e te nyi bawˬ jaˇ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ chawˇ ca te tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ naˉ. Ngaˬ hui hk'e k'o shu nyi bawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ chawˇ ca te tuˬ haˍ ve yoˬ. Chaw haiˬ lonˉ hk'e chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ naˉ, ngaˬ hui tawˇ maˇ yaw gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ lawn chi shiˍ ve k'o, hk'e k'o Saˍkehˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, shu htaꞈ awˬ chawˇ te gaˇ jaˇ leh shu awˬ chawˇ maˇ te piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shiˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chi chaw haiˬ k'o chaw haiˬ hk'e le teˇ te nyi mawˬ ve naˉ. Chaw haiˬ tiˉ nyi mawˬ leh ngaˬ hui awˬ chawˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi mawˬ ve chi hk'e maˇ heˆ. Shu htaꞈ awˬ chawˇ te gaˇ jaˇ leh shu awˬ chawˇ maˇ te piˇ ve chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve oˇ ve lehˬ Saˍkehˇ hpehꞈ ve yoˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ taˆ e laˇ ceh kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve nyi ma shiˍ ve naˉ. Hk'e k'o chi self awareness k'oˆ ve, self awareness k'oˆ ve chi, chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ ve chi hk'a peu-eˬ shiˍ g'a ve. Oˇ ve teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a ve. Hk'e pa taw leh, Zaˍhkiˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ pawˆ iˉ kuˬ yaꞈ ve shu awˬ chawˇ maˇ te gaˇ ve, shu te g'aˇ maˇ k'ai. Yaꞈ nyi hteˇ ca k'oˆ k'o, haiˬ jaˇ ve naˉ hpu tiˉ cawˬ ve yoˬ. Paw sha jaˇ ve yoˬ. Cheuˬ tiˉ cheuˬ jaˇ, bon maˍ laˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ kaꞈ cheuˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu maˇ guiˇ ve yehˬ k'a hk'a biˇ cawˬ ve le. Shu maˇ ca guiˇ, shu awˬ chawˇ maˇ te piˇ. A naˍ ve naˉ shu yawˇ tawˇ yaw laˇ k'o, shu a naˍ ve, shu kawˆ ve, shu teuˬ ve, chi hk'e hk'a biˇ cawˬ ve. Yawˇ awˬ shu awˬ chawˇ te gaˇ ve, shu awˬ yawˇ awˬ chawˇ maˇ ca te haˆ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chi a shiˍ ve k'o, hk'e Zaˍhkiˇ ve nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh awˬ chawˇ ca te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma awˬ bon hpehꞈ la le. Chi teˇ hk'a awˬ bon shiˉ tawˆ la meh teˇ pawˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ ceˇ, ngaˬ shu htaꞈ teˇ pon heˍ jaˇ k'o awˇ pon k'awꞈ shaiˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ awˇ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ lehˬ chi teˇ hkui Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui cawˬ tuˬ a yeˬ uiˍ jaˇ ve. Shu maˇ te piˇ ve awˬ chawˇ, shu shawˍ baˬ ve awˬ chawˇ, awˬ hk'aˬ hk'e ve chaw k'ai piˇ, awˬ htaiˍ mvuh k'aꞈ nehˬ k'ai piˇ, awˬ chawˇ paˆ te piˇ ve chi heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ shu ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve, A lo, saˍ laꞈ nawˬ meh maˇ te, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ dawˬ la le, awˬ kaꞈ maˇ caˇ la le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ hk'e k'oˆ laˇ ve, yaꞈ k'awꞈ k'aˉ ca te tuˬ teˇ htaˇ teˇ pawehˇ kaꞈ nawˬ hui bon maˇ lawˬ laˇ, awˬ chawˇ maˇ te laˇ. Ngaˬ hui k'o lawˬ a ve, nawˬ hui a kuˬ k'o ngaˬ hui kuˬ maˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'o nawˬ hui a lawˬ a ve suh la yoˬ, nawˬ hui maˇ tawˆ la mawˬ, chi hk'e tawˇ k'oˆ laˇ hk'e na. Chi ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve chi awˬ chawˇ paˆ te g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi teˇ maˬ chaw g'awˬ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh cawˬ tuˬ a yeˇ g'a le. Nyi ma teˇ maˬ, nyi ma teˇ maˬ hk'a le k'oˆ ve teˇ htaˇ, nyi ma vaiˇ ve htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve, nyi ma vaiˇ jaˇ ve haꞈ shaˉ puiˉ g'a ve, chi ve cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ te maˇ g'a mehˍ le. Nyi ma taˍ hk'a daꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, EQ k'oˆ ve yaꞈ sheh emotional, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve aꞈ control te g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ g'a ve. Hk'e k'o awˬ lawˉ uiˍ ve cawˬ la htaˇ nyi ma gawˬ leh te leh dawˇ cheˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, heh chaweh maˇ te naˉ. Chi ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hk'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 8, 1 te leh 11, chi teˇ maˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ lehˬ shu vaˇ loˍ vaˇ gaˇ-oˬ ve naˉ chi teˇ pawˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ ve teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw tehꞈ ve piˇ nyaꞈ teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui heuˆ ve, heuˆ ve pa taw leh chi teˇ pawˆ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ teˇ hkawˇ hk'awꞈ a laˇ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi caˇ paˍ lonˉ hpehꞈ ve naˉ, caˇ paˍ lonˉ hpehꞈ leh yawˇ hui hk'aˬ hk'e te g'a te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ teˇ hkui htaˇ aˬ htoꞈ ma te la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ ka naˉ ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ na nyi tcuh taˍ ve pa taw, yawˇ hteˇ leh k'awꞈ te leh k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ pui yuˬ leh yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ baˬ-oˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ leh te leh, teˇ pawˆ k'awꞈ te leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo laꞈ naw k'awꞈ bvuhꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ ca chehˇ-oˬ ve g'aˇ hteꞈ, deˇ chehˇ-oˬ ve g'aˇ hteꞈ chehˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma hk'awꞈ tuˬ k'oˆ ve yawˇ nyi ma hk'aw a yehˉ a yehˉ dawˇ nyi ve, a yehˉ a yehˉ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'e k'o teˇ hk'e tiˉ hk'awꞈ piˇ leh teˇ hk'e tiˉ k'oˆ tuˬ awˬ lawn k'o, venˇbaˆ ca gaˇ ve, ve meh maˍ laˇ chi teˇ g'aˇ shiˍ laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hk'aˇ hk'e k'o chi haˉ pui g'a baˬ pehˍ tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o, chi na ma lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ, haˉ pui baˬ pehˍ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yaˇ miˇ chi htaꞈ haˉ pui yuˬ leh baˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ k'oꞈ-e ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ te k'oꞈ-e peuˬ ve. Chi lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ lehˬ nyi ma vaiˇ ve htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ yeˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ chi teˇ maˬ, nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui mawˬ ve awˬ chawˇ paˇ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma vaiˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tawˇ ca yaw yaꞈ puiˉ a le ca hpehꞈ k'ai. Hk'e k'o nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve awˬ nu teˇ maˬ miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma taˍ puiˉ ve, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma taˍ puiˉ ve yoˬ. A shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu te g'a ve, baˬ haˆ ve naˉ, baˬ haˆ ve nyi ma. Hk'e k'o Liꞈ hpu taw nyi ve teˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 16, 24 te leh 26 awˬ hk'aw lo yuˬ a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai ve k'o, yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ tehˆ g'a tuˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hk'a nyi ve teˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ a shu yawˇ ve a shaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ laꞈ ka taˆ tuˬ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon laꞈ ka cawˬ ve yoˬ. Mawˇ pfuhˇ hawˇ leh g'aˇ hui ve chaw peu-eˬ ngaˬ geh laꞈ, ngaˬ ve laꞈ ka taˆ laꞈ, ngaˬ ve laꞈ ka lehˬ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve hk'a biˇ ca cawˬ ve, kanˇ maˇ jaˇ ve ca cawˬ leh, yehˬ lonˉ awˬ hk'oˆ lo pawˆ ce ve, maˇ heˆ kaꞈ naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma te leh dawˬ pehˍ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ peˬ hpehꞈ pehˍ ve chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ mawˬ ve. Chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi yuˬ tiˍ maˇ g'a naˉ, teˇ ceuˬ ca te laˇ k'o yuˬ tiˍ maˇ g'a. Heh jaˇ ve yawˇ hpehꞈ a gaˇ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ. Chi pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a cawˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka ngaˬ hui g'a cawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve k'oˆ lo naˉ, chi hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ miˬguiˬ chi htaꞈ g'a kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai k'o aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Chi pa taw leh, a shaꞈ leh awˬ meh chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ shonˇ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to naˬ tuˬ gawˬ tuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te leh suh caꞈ naˍ caꞈ te leh, chi pa taw leh chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon laꞈ ka taˆ ve daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui cawˬ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui k'aˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ puiˉ ve yoˬ. Chaw hpehꞈ pa taw leh hpu shi mawˇ jeˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leuˉ awˬ leuˉ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nyi cha kuiˬ hpehꞈ ve, shu nyi heuˆ kuiˬ hpehꞈ ve, shu nyi mawˬ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi htaꞈ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ Yeˍsuˆ ve laꞈ ka taˆ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ, awˬ chawˇ te puiˉ ve nyi ma, social skill, social skill awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ puiˉ ve, awˬ chawˇ te ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ shawˍ keu shaw hpoˆ ti keu g'uiˬ jawꞈ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi. Hk'e k'o Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4:4 te leh 44, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ lawn zuhˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn zuhˬ jaˇ ve tawˇ pa haˉ, tawˇ pa haˉ maˇ heˆ naˉ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ shiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ ve naˍ bawehˬ awˬ paˇ lo iˉ kaˆ ca lawˬ dawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hk'oˆ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e Saˍmaˍriˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw chi maˇ shuˍ daꞈ, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ leh dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ maˇ te daꞈ ve chaw hpehꞈ ve. Hk'e k'o, a cehˇ kaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma ca te le k'oˆ ve teˇ htaˇ, naˍ bawehˬ paˇ k'ai leh awˬ chawˇ ca te ve yoˬ. Social skill k'oˆ ve chi hk'aˬ ma yeˇ. Chi pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ ve teˇ htaˇ, ka naˉ 41 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw awˬ kaˍ awˬ nu chaw laiˉ g'aˇ htawˇ yonˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ceh ngaˬ hui yonˍ ve maˇ heˆ ce. Ngaˬ hui awˬ to yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, chaw chi lehˬ miˬguiˬ yaˇ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve chi. Hk'e k'o chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ nyi sha g'uˇ hk'a gaˬ mehˍ le. Teˇ nyi ma sha g'uˇ mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ hk'a gaˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ teˇ htaˇ, awˬ chawˇ te leh co ha teꞈ ve iˉ kaˆ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma k'oˆ maˍ piˇ ve chi ma chi, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma chi teˇ hk'e hk'e k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma te nawˬ hk'e ve chaw ngaˬ awˬ chawˇ ca te la le. Nawˬ hk'e ve Yuˇdaꞈ chaw aˬ htoꞈ ma te Saˍmaˍriˆ chaw geh la le laiˉ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi laiˉ ceuˬ k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ chawˇ paˆ te. Ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ ca te ve laiˉ hk'aˆ cawˬ jaw le. Laiˉ hk'aˆ cawˬ jaw ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ ca te ve chaw Christmas gaˬ la ve teˇ htaˇ laꞈ shawˍ taˆ piˇ ve te ve naˉ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ca taˆ k'oˍ ve te. Chi hk'e te ve chi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ g'a law. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ hu piˇ leh hk'a dehꞈ ga piˇ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ te piˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve chaw chi. Chi pa taw awˬ chawˇ hpehꞈ laˇ ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te g'a ve law k'o, ngaˬ yehˬ na paˇ ve teˇ g'aˇ kaˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaˇ maˇ cawˬ. Naˬ gawˬ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ te pa taw leh yawˇ ve kaˇ chi ngaˬ ve kaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ ngaˬ ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Chi lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve awˬ bon laꞈ shawˍ, social skill k'oˆ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve teˇ htaˇ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ maˇ meuꞈ ceh naˉ awˬ chawˇ awˬ paˆ te puiˉ k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai k'o Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ caꞈ laˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ te pa taw leh teˇ g'aˇ le awˬ caꞈ laˇ ve, shiˍ guiˇ laˇ ve, shiˍ toˇ laˇ ve, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ la laˇ k'o nawˬ maˇ k'awꞈ g'a hpaweh mehˍ le. Nawˬ k'awꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ k'awꞈ te ve yoˬ g'a, maˇ k'awꞈ g'a pawˆ hpaweh naˉ. Chi awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ chi hk'e te daꞈ ve teˇ htaˇ nyi ma taˍ hk'aˇ chi shiˍ la leh leuˉ leh, G'uiˬsha ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ zuhˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi mawˬ hpehꞈ. Hk'e awˬ nu teˇ maˬ shu ve nyi ma htaꞈ shiˍ g'a ve yoˬ. Lehˬ shu ve nyi ma htaꞈ shiˍ leh kanˉ te puiˉ ve, nawˬ ngaˬ ve oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ naˍ maˇ shehˍ laˇ. Naˍ maˇ maˇ shehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ ngaˬ ve hkui sheh htaꞈ naˍ maˇ shehˍ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ lehˬ venˇbaˆ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a ponˬ leh haꞈ maˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ a ciˉ cehˬ tiˉ cawˬ ve leh g'a ponˬ ve chaw lehˬ, a ciˉ cehˬ tiˉ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve chi. Siˉmonˍ meh ve Hpaˍriˍsehˇ ve yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ e ve teˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laˬ leh teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ve mehˆ g'uiˬ caˆ pfuhˍ leh, hkui sheh awˬ hk'oˆ lo yawˇ ve mehˆ g'uiˬ caˆ leh oˉ k'oˍ mvuh shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te hkanˍ le k'oˆ ve naˉ, Siˉmonˍ chi Hpaˍriˍsehˇ chi, chi hk'e taˇ te nawˬ, chi venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yaˇ miˇ ma chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Chi hk'e k'oˆ leh Siˉmonˍ chi hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, nawˬ ngaˬ hk'aw lo la htaˇ ngaˬ iˉ kaˆ maˇ taw laˇ ceˇ, naˍ manˇ maˇ shehˍ laˇ, oˉ k'oˍ mvuh te leh hkui sheh maˇ shiˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ma lehˬ ngaˬ hk'a biˇ te laˇ peuˬ. Shu ve nyi ma htaꞈ shiˍ g'a ve sympathy k'oˆ ve ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma chi teˇ maˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ na g'a leh ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le. Chi pa taw leh ngaˬ lehˬ nawˬ maˇ heˆ naˉ, nawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ heˆ k'oˆ ve chi, nawˬ ve hkanˍ caˇ ve leh ngaˬ hkanˍ caˇ ve chi maˇ shuˍ daꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Na g'a daꞈ ve teˇ htaˇ leuˉ leh G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ mawˬ hpehꞈ ve. Mehˆ kehˬ nyiˉ ehˍ ve tcuhˉ ve chaw teˇ g'aˇ chi, aˬ htoꞈ ma nyi a kaꞈ yawˇ nyiˉ ehˍ ceh tiˉ mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo nyiˉ ehˍ ceh tiˉ cawˬ pa taw leh aˬ htoꞈ ma nyi k'a mawˬ. Chi pa taw leh nawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ leh shu ve nyi mawˬ kuiˬ peu daꞈ ve yoˬ ce, peu daꞈ kuiˬ a ngaˬ hui chi na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Nyi ma teˇ maˬ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, nawˬ dawˇ nyi ve leh shu dawˇ nyi ve peu daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve uˉ nuˬ nehˆ leh shu uˉ nuˬ nehˆ chaw maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ le, ngaˬ hk'e le teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ chi shu awˬ chawˇ te maˇ g'a. Chi pa taw leh, nawˬ dawˇ nyi ve leh shu dawˇ nyi ve awˬ ca shuˍ daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'oˆ piˇ, Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hpaˍ k'aꞈ jaˇ k'o na, pa ciˉ cawˬ Laˇ huˍ teˇ hpaˍ jaˇ. Laˇ huˍ chi teˇ hpaˍ hteuˍ jaˇ, chi hk'e te k'oˆ k'o, oˇ hk'e k'oˆ k'o leh ngaˬ g'aˇ hteꞈ te loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ceh taˇ k'oˆ mehˍ, chi hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ chehˇ. Hk'e k'oˆ piˇ, nawˬ ve cuˇ yiˍ leh shu ve cuˇ yiˍ kaꞈ peu daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi ve htaꞈ na g'a laˇ k'o, chaw chi awˬ chawˇ te daꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi. Leh meuˇ tawˇ pa teˇ maˬ a pu k'awꞈ chaw, teˇ awˬ ha teˇ maˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, kaˇ kaꞈ kaˇ jaw tuˬ, mawˬ mawˬ jaw tuˬ heˆ le. Maˇ mvuhˇ miˬ chaweh ve chaw teˇ hpaˍ k'o chi ve awˬ lawn a biˇ shiˍ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ na g'a daꞈ veuˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a biˇ ngaˬ hui chaw g'aw g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ. Mehˆ cuˉ paˍ hkawꞈ g'aˇ teˇ pawˆ htaˇ, hawˉ chi aˬ htoꞈ ma shuˍ a le k'oˆ leh, a k'oˆ maˍ tcuh ve naˉ. Mehˆ cuˉ paˍ hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hawˉ maˇ mawˬ jaw. Hawˉ hk'aˬ hk'e k'o, yawˇ hui mehˆ shiˍ teˇ pawˆ maˇ mawˬ jaw. Awˬ lawn k'o, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a pa taw leh, hawˉ maˇ mawˬ jaw ceˇ. Hk'e k'o, hawˉ chi yawˇ hui g'uˇ suhˍ teh piˇ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ g'uˇ suhˍ teh leh, mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ k'ai teˇ g'aˇ k'ai leh, aˬ htoꞈ ma shoˆ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma ca shoˆ heuˆ le k'o, hawˉ ve ciˍ a ca shoˆ heuˆ ve, ciˍ a ca shoˆ heuˆ ve teˇ htaˇ, k'awꞈ la leh yawˇ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, Saˍ laꞈ na nyi ve awˬ hawˉ mehˆ aˬ htoꞈ ma shuˍ a le k'oˆ piˇ leh, hawˉ chi gehˇ a shuˍ a lawˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, gehˇ yawˇ g'a g'awˇ jaw a ve gehˇ chi cheˇ cawˬ pa taw leh, hawˉ ve ciˍ a ca shoˆ heuˆ e pa taw leh, yawˇ chi gehˇ a shuˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve ceˇ. Gehˇ a shuˍ jaˇ lawˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, mehˆ cuˉ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'ai leh teˇ pawˆ lehˬ, hawˉ ve hkui sheh a ca shoˆ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chi awˬ hteˇ a k'ai leh, hawˉ ve hkui sheh a g'a taˆ shoˆ, g'a shoˆ ve teˇ htaˇ, hawˉ ve hkui sheh chi uiˍ jaˇ leh, heh jaˇ leh, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ leh na nyi piˇ ve teˇ htaˇ, hawˉ ve hkui sheh mehˆ yehˬ hkuiˉ dawˬ a shuˍ ve lawˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ k'o, yehˬ hkuiˉ dawˬ kaꞈ maˇ shuˍ naˉ haw haw law le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ mawˬ jaw pa taw leh, hawˉ mehˆ aˬ htoꞈ ma shuˍ a le k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, yehˬ hkuiˉ dawˬ a shuˍ a lawˬ k'oˆ ve. Awˬ nu teˇ g'aˇ chi hawˉ ve naˍ paw a ca shoˆ heuˆ ve yoˬ ceˇ. Naˍ paw chi hpuiˇ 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 te chehˇ ve, naˍ paw uiˍ jaˇ leh hpuiˇ hpuiˇ te chehˇ leh, k'awꞈ la ve leh yawˇ saˍ laꞈ na nyi piˇ ve, hawˉ mehˆ aˬ htoꞈ ma shuˍ a le le k'oˆ leh na nyi piˇ ve teˇ htaˇ, hawˉ chi caˬ hpuiˇ tuˬ a shuˍ ve yoˬ ceˇ. Caˬ hpuiˇ baˬ ve caˬ hpuiˇ tuˬ a shuˍ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ hpuiˇ baˬ ve hawˉ ve naˍ paw lonˉ uiˍ jaˇ leh hpuiˇ hpuiˇ te a k'o, maˇ heˆ-oˬ mehˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ le. Awˬ nu teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ ca te le k'oˆ ve teˇ htaˇ, awˬ nu teˇ g'aˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma ca g'awˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, hawˉ ve awˬ to lonˉ aꞈ ca g'awˇ heuˆ ve yoˬ ceˇ. Hawˉ ve awˬ to lonˉ aꞈ ca g'awˇ heuˆ leh k'ehˉ jaˇ, hawˉ chi uiˍ jaˇ pa taw leh hk'a dehꞈ shu nyi leh, hawˉ mehˆ aˬ htoꞈ ma shuˍ a le k'oˆ piˇ leh, hawˉ lehˬ g'oˍ pa lonˉ a shuˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Chi kaꞈ maˇ heˆ-oˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, leh meuˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, hawˉ ve mehˍ tuˬ aꞈ ca shoˆ heuˆ ve yoˬ ceˇ. Mehˍ tuˬ aꞈ shoˆ heuˆ ve teˇ g'aˇ chi, hk'a dehꞈ htawˇ nyi ve teˇ htaˇ buiˇ ve cawˬ ve, hawˉ mehˆ aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, hawˉ mehˆ aˉ caꞈ hkeh shuˍ ve lawˬ. Mehˍ tuˬ zuhˬ jaˇ pa taw aˉ caꞈ hkeh. Awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma ca shoˆ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, hawˉ ve naˍ hk'awˇ aꞈ ca shoˆ ve. Naˍ hk'awˇ k'awꞈ k'awꞈ te chehˇ pa taw leh, yawˇ htawˇ jaw ve veuꞈ aꞈ ceh tiˉ htawˇ jaw leh, hawˉ mehˆ aˬ htoꞈ ma shuˍ a le k'oˆ piˇ leh, hawˉ mehˆ veuꞈ aꞈ shuˍ ve yoˬ k'oˆ leh chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ naˉ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ ve ceˇ g'aˇ hteꞈ, hawˉ chi g'oˍ pa shuˍ ve yoˬ k'o maˇ heˆ, nawˬ maˇ heˆ taˇ k'oˆ naˉ geh a shuˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ tu a lawˇ meh haw caꞈ hpuiˉ tuˬ a shu yoˬ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ vaˇ daꞈ k'ai-oˬ, maˇ hawˍ daꞈ g'a-oˬ meh cuˉ paˍ chi. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ teˇ htaˇ meh cuˉ paˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ chi ngaˬ hui nyi mawˬ kuiˬ a chi teˇ k'oˆ daꞈ chehˇ leh, shu ve nyi ma hk'aw loꞈ e leh maˇ hkanˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shu shaꞈ peuˬ taˇ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a biˇ, kanˉ te haꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ ve le, chehˇ ve cawˬ ve leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve cawˬ ve maˇ shuˍ, Australia chehˇ ve cawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ naˉ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ. Chi pa taw leh oˇ ve ngaˬ hui maˇ na g'a ceh chaw chi awˬ g'aˇ hteꞈ vaˇ daꞈ ve yoˬ, maˇ hawˍ daꞈ g'a ceh. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ paˍ chi hk'awꞈ g'aˇ chi hawˍ daꞈ g'a ve teˇ hk'aˇ cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hk'aˇ lehˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, k'awꞈ la leh teˇ geh k'awꞈ la leh, a hpaˇ-oˬ, nawˬ chi hk'e taˇ k'oˆ. Teˇ pawˆ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ pa daꞈ leh k'awꞈ shoˆ a nyi, pa shoˆ daꞈ a nyi. Nawˬ chaw paˉ awˬ shu g'aˇ ve teˇ g'aˇ oˇ paˆ k'awꞈ ca shoˆ-e, oˇ paˆ k'awꞈ ca htawˇ-e k'oˆ leh chehˇ kuiˬ pa daꞈ k'oˆ leh, hk'aw teˇ hkeh ve awˬ hoꞈ ha awˬ leh meuˇ gaˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui chi a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ a cuˇ leh nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve nyi ma hkanˍ caˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu ve nyi ma hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ laˇ ve yoˬ le. Shu nyi bawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ chawˇ te ve awˬ hk'aw lo, shu ve canˇ paˍ g'aˇ i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ chawˇ te ve awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ hpehꞈ g'a ve. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi a, miˬguiˬ lehˬ laiˉ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ g'a chaw ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hoˆ zuhˇ ve. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve chaw hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ yaꞈ puiˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ.